Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 14 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, aqcawq-anr cawba-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawzaq 9-anr nae 15-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Nawmaf yawqha-euq caeryaeq caerdiq luiv ngae, daeyar daedzer paw daef-eu caer maqya yaeq-a. Yaeqtaeq yaf-eu caernmr deuq maqya pyaev pov-a. Yawqha-euq aqgaf yarkmr-anr par ghof pov ir-awr, pyav taeq yaf-eu aqgaf arsiq deuq maqya pyav-a. Gaka yaf-eu aqgaf arsiq deuq khawf, maqya ghov khof-a. Yawshaq zaqdeuq hawr-eu boermiq siqkhaq deuq gharduq khoerlof-aer yabi jav yaf mae. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Smrkhoeq taqkhoeq, tsawrganr taqganr, dzaqmyawf taqmyawf, sarjax zif ma laer nawmaf maqnoeq tsaev-euq gar, ngaq-euq tsawrmyanr uqmov sarjax taqdzaq. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Aqcawq khoertav maershuir taqshuir dzaq, tanrjoe taqjoe dzaq, yawqha-anr ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq-anr ghaqgar arpoeq maqbif ni, tiqmir taef-aer khawf taqbi dzeur-ir. Naqbawq-anr zaqkhaer taqzaq, myavbaef-anr sanqtif taqkhmr. Ngaq-anr guv-awq. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf yarkhaq dar ngae, yawshuif yawdawr lafkhoer yawtsaq yawdawr dawr-aer dar-awq. Yawshaqzaq paw ghaq baq baq-eu maqaer, smrmuiq smrbaw-anr guv-eu maqaer, taqbi pyeuf-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Jeqzaq javkhanq-anr ngaer gabyan jir ngaejawr, jeqzaq cu-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq jeqzaq-anr dzar bafbymr naeq-awr yabi dzaq-eu mae. Lawqliq liqma nae maqaer, manqlav lawq nae maqaer, dzar tawqbymr taqnaeq ngae, ghaqkhav dzaeq-eu jeqzaq aqbur deuq jeqhu oekeuv-awr dzaq-eu mae. Ghaq maqanr-eu jawrshar maqdov-eu jeqzaq deuq-aq, uicuiv taef-aer yadzaq-euq mae. Yawsanr ghaq haw-awr bidzaq-eu maqngeur nar, tiqmawr na tiqpawf-iq maqya dzaq-eu deuq khawf baw-eu mae. Guirdeuv-eu mirnae, yawqha-euq jawrduq-anr maqjawr nya-aer, aqcawq mirkhanq-anr caev ur-ir-awr, aqcawq hawnaeq pyavnaeq-awr bidzaq bidawr-eu saeqghawv-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, khoergar dur-eu mae. Dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq-eu nymr larghov pan ngae, ghaq maqanr-eu deuq-aq, aqcawq jeqnan ga-ir-eu mae. Tiqpav na deuq maqya dzaqdaev-aer, tiqpav na deuq-anr tiqpawf-iq maqghof ler-a. Jeqzaq cu-eu yawsanr deuq lof-aer, aqyawfmaf nae bifnaeq-eu dzar-aq, ghaq baq-eu deuq, jawrshar maqdov-eu deuq, aqcawq nae nodzae-euq deuq laf-anr irkeuv nyani haw-eu pyav-eu tsaq mae. Jeqzaq cu-eu tsawrhaq deuq-aq, arhuba Miqyaer nae taqtaq-euq zanrsanrkhof maeqnan yawmuiq paq-aer caw tae-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof lafkhoer yaeqtaeq yaf-eu caernmr maqpyaev povni, pyav taeq yaf-euq aqgaf arsiq maqpyav povni, gaka yaf-euq aqgaf arsiq maqghov khofni, irshaq zaqdeuq hawr-eu boermiq siqkhaq deuq gharduq yabi jav yaf mae laer, daeyar mr dzaq-eu deuq hawr-eu aqgaf yarkmr-anr mr-eu deuq-anr Morseq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Aqdui khawf, ghaq baq-eu deuq hawr-eu shaqzanq mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr hawnaeq pyavnaeq-eu tsawrhaq geufnya mae. Dawq maqngaeq-eu sanqbof dzawzaq deuq khawf, dawq maqngaeq-eu sanqbof dzawzaq deuq dawq ngaeq nya larni ngaeqghae-eu saqlaq lof-aer, gar mr-eu maqbym-eu deuq dawqpae jiv pae ir-awr, gar mrnya larni haertaer-eu gar mrzaq lof-aer, tanq-anr urler-euq yawshuif deuq-anr cawba-eu gharduq hawtsov taq-euq, tanq-anr urmyanr laf-eu tsawrhaq lof-aer, zaqdeuq bibym lar-eu gharduq aqmyanluf hawtsov taq-euq aqma aqda lof-aer, Miqyaer-anr taqhuiq-eu lafkhoer aqcawq-anr cawba nya-eu garkhanr ghawqmyani jav-eu mae. Loq-eu tsawrhaq deuq-anr cawba-eu gharduq aqdui sharpov luf ngae, loq-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui-euq aqlaf cawqmir naeq nyani, aqdui loq ngae, aqdui jawrgar aqlaf cawqmir lef-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu aqlaf, aqdui-euq nuima-anr lavnoeq naeqlaf luf-ur. Aqda-or, hawq maqdaev, nuigaq maqloq, noeqtmq-eu maqbyan-eu deuq-anr mawrnya ni cawba laf. Gaq-eu jeq biza ni ngaq-euq aqlaf nae aqyawfmaf-anr cawba nyani myavnuiv pannaeq laf. Aqyawfmaf-euq lafkhoer nawq-euq gar bimr laf-a. Aqcawq gharduq mr-eu lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-eu ma. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garma kakhaw, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni tsanr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garma kaq-eu khawf, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngar nae jawr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq yawjir shawr. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef ma. Khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma.